Sandy Nosiapar, e ta un miembro di parlamento di e fraccion di MFK. Nos a topa akinan, un siguidor di 24 Ora, un siguidor di Enfoke. Con e celebracion ta? Con señor parlamentario lo celebra Dia di Corsou awe? Bo sa, masha danki. Pa mi ta un placer pa e pueblo di Aruba tambe ser reconoci cu mi persona, pero tambe pa tur hende sa cu mi ta un fiel siguidor di 24 ora punto com. Mi ta haña bosan ta haciendo un tremendo trabou. Mi ke bisa tambe sigui ke bon trabou. Pa loke ta trata e selebrashon a bai tremendo, manera nos Minpres a bisa i tambe Minister di Enseñansa, no ta solamente e dia di himno i bandera, pero ta mas ke esei. E tin di haber ku edukashon, e tin di haber ku e parti diversifikashon. No tur nos hendenan ku ta biba riba e pais aki. En todo kaso e amor ku bo tin komo. Persona pa Kòrsou. Anto mi ta kere den e kuadro ei bo mes por a eksperensiá, tabata un momentu inolvidabel. Kon ta e forma mas dushi pa selebrá Dia di Bandera na Kòrsou? Bo sa, naturalmente esaki ta un parti, lokual ku nos a mira awe, pero e ta bai muchu mas profundo. Awor aki tin kosnan den bario, diferente bario mes ta duna kontenido na nan selebrashon. Laga nos bisa lidernan di bario. Por ta hendenan ku a hasi nan esfuerso pa pais Kòrsou, eseinan ta haña un momentu di rekonosimentu awe. Pero mas ku tur kos pa trese e pueblo huntu pa nos hasi kosnan huntu. Pasobra nos ta kaminda nos ta awe danki na e antepasadonan di nos, esunnan ku a yuda fortalesé pais Kòrsou. MFK a demostrá ku nan a trese pueblo huntu den un elekshon. Mester mantené tambe. Claro, claro. Anto esey bo ta mira cu nos ta bezig ta haciendo. Nos ta bezig ta purba moda di, laga nos bisa, asocia tur e stakeholdersnan, pero tambe pueblo di Corsou en general. Nos ta mas bien un bruggenbouwer. Anto mi ta kere den e area ey, den e parti ey, bo ta mira e resultado tambe. Pueblo a duna nos e confiansa pa nos bay di tres termino. Ta p'esey mes nos no por haci otro, nos no tin choice. Nos mester sigui ku e bon trabou i banda di esei hasi tur lokual ku ta na nos alkanse pa nos trese pueblo di Kòrsou, Aruba, Boneiru i otro paisnan den Antias huntu atrobe. Danki. Un plaser. Ta miembro di frakshon di MFK aki huntu ku nos. Nan ta selebrando Aruba Dia di Kòrsou, Dia di Bandera, manera nan ta yam'é, i nos ta riba Brionplein na final di un gran selebrashon protokolario.